Teman-teman, balik lagi di channel aku Kainan Angkai. Jadi di sini saya mau bermain bus telolet. Oke, di sini saya mau ganti bus dulu. Ya, ini ya tah. Oke, ini aja. Yang inilah mudah. Oke, yuk. Ganti posisi. Oke, mulai teloletnya. Oh ya, jangan lupa subscribe dan like, support aku biar sampai 1000 ya. Oke, terima kasih. Oke, di sini kita langsung aja ya. Ntar dulu. Salah kocak. Oke, teloletnya. Siapa nih yang pernah dengerin telolet? Aduh, mati. Sini jumlah teloletnya di sini ada 8 buah. Bukan buah-buahan ya. Emang orang-orang tuh bilangnya tuh buah. Telolet lagi. Aduh. Ini macet. Aduh, kalah kenapa, Cok? Lah curang ya. Tuh. Aduh. Aku download game ini sekitaran 10 hari yang lalu. Atau 1 bulan yang lalu. Ya, nggak tahu. Apa itu? Kapal. Nah, aku mira. Aduh. Kalian juga komen ya, harus komen ya. Oke. Biar bisa nabat support sampai 1000. Oke. Kalau sudah 1000 nanti ditambahin lagi ya subscribe-nya ya. Aduh, mati langsung aja main. Udah lah, jangan di sini kegedean dah di sini. Ini mau tah? Ini kalian mau? Atau ini? Truk. Oh, ada nih bis rahasia. Nah, ini. Enak nih kayaknya, enak. Yang inilah. Yang Sony dong. Biar nggak gelap. Agam Tunggajaya. Agam.
interiornya. Nah kayak gini nih. Tapi COD. Nah, mobil Avanza itu tuh selalu berhenti. Jadi hati-hati ya. Oh ini mobil budik apa ya? Woi, tuh nggak ada bus, aneh. Ini bisa 2 menit 12 detik. Aduh, kalah terus ya. Jahanam. Wih, banyak banget. Ganti dulu. Jangan agam. Nah, ini Rosalia. Nah, ini mau. Kalian mau ini? Oh, atau yang satunya? Nah, ini mau. Atau ini? Oke, yang ini aja ya. Yang rain. Enak itu rain. Hujan-hujanan. Susu basi kok dijual. Tapi COD ini mah. Aduh, kekencengan. Aksan di depannya juga. Aduh, ini Avanzanya nih gara-gara Baby Shark. Udah tahu tuh. Ini di sebelah sini. Aduh. Tadi tuh rodanya biru. Si Pandawa kurang estetik. Pandawa ya. Ini aja.
itu kan kesayangan kita semua. Tapi memang lihatnya ngerjain apa sih? Masa tadi ulang tahun masih aja dikerjain. Nah kita yang jadi kerjaan sama bos. Iya cintaku, maafin mama papa ya. Selamat ulang tahun ya kita makan Gila nih. Aduh. Ya Allah. Tolong. Oke, kayaknya cukup video kali ini aja. Dadah.